Alright guys, Friday fishing. So fishing kami, nakapat kami, Master RJ, Jackson and Bunso. Sila naka UL, ako naka medium power. Ako 40 grams popper. Try natin ngayon. Try natin sumakit yung katawan natin. Wag puro tayo UL then light. Mag medium setup din tayo minsan-minsan mga master. Try natin dito, baka sakaling may naliligaw na GT dyan. Kasano makalanak 10 kilos dito nga GT. Awid nga sigod. Agawid tayo na pagbibingayan tayo. Pigsa kubor na niyan Sauce. Alright, dito na tayo sa Basagan. So time check tayo guys, 7:03 in the morning. So pa high tide pa lang siya guys, pa high tide. Yan, so naka medium power tayo, Pioneer Shadowcast XF. Tapos altitude na 4000 series. Okay, handa na akong masiro guys. Handa na akong masiro sa araw na ito. So yun guys, gamit muna tayo ng baway 15 grams. Pagod na ako, 20 na beses pa lang ata akong nagcast. Wala na, pagod na ako. Sana mahihagis natin to guys. Sana makalayo. Pagod naman, makalayo. Kumapsutak mo na po. Makapakapsut mo, tagipala daw ti 40 grams. Magat naman na kayo please. Magat na. Ramdam na kayo. It's on. Guys, bluepin to, bluepin kanuping laot, mamaw mango na naman guys. Kanuping lao to. Ay, thank you Lord. Apay nagbayag na guyudo na to sakla to mamaw. Di pala siya kimagagatan na kumata. Easy land do kaday tana. Kila atras lang.
Ay natan. Tayo pay. Bajay ni. Sige lang, sige lang. Sige lang. Sige, sabay mo ginataalon. Ayan nan. Sige lang, sige lang. Narigat gamatan nata pa lang. Ay natan. Lekat. Lekat. Ungap, naungap ata. Sayang. Five grams. Ay, sokbait. Ay, kisa ba na? Sokbait mo gayam. May crabs dito. Kuha, huli ng lambat. Tawag dito guys, ano, unsi-unsi. So, unsi-unsi yung tawag dito. Huli ng lambat. Ay, magpaalam ka na kay Bok. Andun siya sa harap. Paalam, Bok. Bok, bye-bye, Bok. Bok, paalam. Ingat sa mga kunakon, Bok. Bok, ingat ka daw. Bok, bye-bye. Paalam, Bok. Andun si Bok sa harapan, nakaupo. Bye-bye. Welcome to Makurakon, Bok. Ras lang yan, master. Ras. Baka wala sana. Ay, canoping. Ay, hindi. One spot snapper. Pre, busog, busog, pre. Pakawalan. Ay, buntis, pre. Ay, buntis, pre. Pakawalan mo. Hindi, joke lang. Diyan, buntis. Diyan, buntis. Buntis. Busog lang. Gigi, langoy. Langoy, langoy. Langoy. Let's go. On. Canoping. Takkel nih. Takkelan. Mau manain. Mau manung pre. Pre. Mau manain. Huli check. Huli ko mga mamaw. Huli ni Pops RJ. Huli ni Bunso, mga mamaw na blue. Blue. Jackson at saka Bunso din. Lahat mamaw. Sige. Na. Wala kang kawala sa pako. Tatakas ka pa kasi. Yata. Ras. Ras. Oh, checkered. Buntis pre, pakawalan mo. Pre, buntis. Pakawalan mo pre. Buntis, buntis. Buntis, hindi. Wow. Wow na wow. Blue na blue. Blue pin. Blue pin, blue pin.